Фронтка китәм, иптәштәр. Мостай, Кәрим, ерләне атай, ялын үреп, Акбудаттың ярһыу, аппағын. Әсәм худа, дәһшәт қылысының, зур яударда йөреп, кайтканын. Мин фронтка китәм, иптәштәр. Ышан атай, һин әрләп биргән Акбудатым минең, абынмас. Яшең тамган был кылысты әсәй, угарырмын дошман канына. Сал картлыгын хаклап карттарымдың, хылыударын хаклап илемдең, бөйөклеген хаклап уралымдың, güzelliğin haklap idildin. Atacaktan gelir yazarsın, yazın yapraklanır gülüsün. Tığır balam, yırlaya yersin hem tığan yersin. Min frontka kitem, иптәштәр. Автор Сулейман Мулабаев. Дорогой мира. 4 года длился бой, тяжелый бой. За нашу правду бились мы, за край родной. Во имя мира наш народ врагов громил, скрепленный кровью храбрецов, нам дорог мир. Война пытала горем нас и жгла огнем, но мы с победой пришли в родимый дом. Жизнь нашей Родины трудом утверждена, вот почему нам нужен мир, а не война. 4 года длился бой, тяжелый бой. За нашу правду бились мы, за край родной, за то, чтоб жизнь простых людей была светла. Дорогой мира мы идем, нам нет числа. Мәлих Харис, хат шигыре. Беләм, әсәй, беләм, авыр һиңа. Борсылыулы уйдар, иптәшең. Карап минең киткән юлдарыма. Күптән инде һагынып көтәһең. Йырсыктар, сәгать минут һайын тәрәнәйгән күк йөзеңдә. Ләкин бел һин, бүген иртә таңда һугыш барды һинең өсендә. Һәм әле лә көсле кананады. Сакыра һугыш, һау бул хәдергә. Мин йығылһам әгәр, яшь түкмә һин, ә тын гына шулай хәтерлә. Ул ватанын һөйде. Ут эсендә, уның данын, намысын яуланы. Ул йығылды, ләкин башкаларга гомер бирде, юкка ауманы. Буран фашизмом пытарыш Николай Казаков. Шунна юла шолеш аяры гайшыды дене. Кынелын руш нолталтын ерым баш. Кокшуды миллион совет айдеме. Буран фашизмом пытарыш. Айдеме тузгыч лекше Гитлер пеле колшо. Шонон элнам тош кажды грабитлаш. Дуня умбачын тудо lumжо. Буран фашизмом пытарыш. Чылан шогалзе эрек мланде верчин. Винтовка нал, походы шлек юлташ. Керек мландеш, керек южеш. Буран фашизмом пытарыш. Ватаным өчен Фатих Кәрим. Бәлки бу хат сымгы хатым булыр. Инде шәтле утка керәмен. Шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күремен. Мин сугышка керәм. Дошманымның йөрәгенә терәп атам. Үзем үлсәм, балаларым кала. Үлем терәсе булып ватаным. Кала дөнья, кала бар матурлык. Ал чәчкәләр кала булымда. Чәчкәләргә төренеп, үзем кала, җырым кала икән. Олеся Ахматрахимова, үлемһеҙ полк. Илем буйлап атлай, үлемһеҙ полк. Еңеүселәр килә, ҡарағыҙ. Бөгөн улар барыһы ла иҫән.
Бөгөн улар имен, яраһыҙ, ветеранды, уның балаларын ошо парад бергә тупланы. Оркестрдар өндәй бер тауыштан тыныс атһын илдең һәр таңы. Үлемһеҙ полк, һиндә тарих шаңы, яу кисергән ялан күҙҙәре, 45-тән иткән елдәр шауы, тол ҡыҙҙарҙың терелгән йәре, ышаныс һәм өмөт сатҡылары, осрашыуҙың көтөп алғаны, үлемһеҙ полк булып илде иңләй, совет һалдаттарының даны, киң майҙандан бара еңеүселәр, үткәндәрҙән сәләм бирәләр. Әйтерһең дә, улар еңеү яулап, яуҙан яңы ҡайтып киләләр.